Sasiphendele sibuyile ke ehlelweni Sive Siyatfutfuka maswata kithi ngithatha ke lithuba kunibingelela ngethemba ukuthi niyaphila kuphina kuphila pho lomsakazo Eswatini TV unithola khona sisehlelweni Sive Siyatfutfuka lokuhlelo loluhlose ke ukukhombisa ke intuthuko yemaswati le yenteka ke etinkhundleni kubo babeshifu kubo bucopho lapho khona ke kunetindvuna tetinkhundla nekubambisana lokukhona ke emkhathini wayo ke indvuna yenkhundla bucopho nelunga leParliament lokubese ke kuletha ke intuthuko lesuka khona ke etinkhundleni kungako nje sasho nasevikini leliphilile ukuthi lo hlelo litigabathisa ngokuthi ke intuthuko yetinkhundla intuthuko yemaswati sikholelwa ukuthi angeke intuthuko yelive isimame iphelele futhi uma ke maswati lahleti ke tinkhundleni lentuthuko ingekho lapho akhona khona bukhathikhathi bungaba khona ke emadolobheni kodwa makude emanti emadolobheni makude ke emanti lemakhaya maswati angakhona ke kuhamba angakhona ke kulima angakhona ke etikolweni angakhona ke kukhanyisa kuyafana nokuthi siyadiyenga ukuthi live linentuthuko lokusijabulisako ke kuyibona lentuthuko isukuma letinkhundleni lapho kuhleli khona ke maswati tindzaba leticala tikhulunyiswe le miphakathini lapho khona ke maswati aveta khona ke emabandleni etentuthuko lokuthi kufuneka sikolwa lapha kufuneka emanti kufuneka lokwa nalokwa ihambe indzaba ize ke iyofika ke kubucopho ingene ke enkundleni iphakanyiswe iyongena ke ku regional administrator yenyuke ize iyofika embabane akwati ke uhulumende ke kwaba ke letimali letitawusekela ke umsebenzi wentuthuko sasikubonile maswati akithi kuhle kakhulu kuyajabulisa lesikubona ke kwendeka ke tinkhundleni impilo yemaswati ayisafanani nayitolo uhulumende asengakayisukumisi besibuka evikini liphelile inkundla lapha ke eNKWENE esifundeni ke sasashiselweni ngicela kwasebuseleni lekuyinkhundla lesikhanze ukuthi nemisebenzi lesabalele kakhulu njengoba ke uhulumende akhiphe ke 69.1 million emalangeni lomkhulu kakhulu lekube ngumsebenzi wemanti lobeke netigaba letimbili isigabeni secala kwaphuma ke 14.1 million emalangeni kwase ke kuphuma ke 30 million esigabeni lesibili kuyo ke iNKWENE water treatment plant sisebanathe imali lahlobile ke eNKWENE kubonga nekubajabulela ke bantu bakhona ke lapha ke eNKWENE sibuyile ke namuhla sitoyicethela ke lenkundla ekakhulu kati ke kubuka imisebenzi yetikolwa uhulumende lekayisukumisile lapha khona lapho khona uhulumende bekakhihlida nje 1.3 million emalangeni 1.3 million emalangeni asukumisa ke kungaba tindlu tekuhlala nato letikolwa lebekhanza ukuthi ke tiyatsengeka kakhulu kule yandzawo sitaphinze ke ehlelweni nalamuhla ke sibone naleminye ke imisebenzi yetigayo sibone ke futhi nekuthi bantu bakhona njengoba ke savete nasevikini leliphelile batiphilisa kakhulu ngekulima benda ini mangabe sithi bayalima abantu baseNKWENE. Lenkundla yaseNKWENE nayo ibe kuletinye tinkhundla takuleli letizuze kakhulu ngakuso sikhwama sahulumende sekutfutfukisa tifundza iRDF lebalelwa ku 9.5 million emalangeni seyonke lesite kakhulu ekufakeni gezi emakhaya. Tikimu letizuzile ngunati letilandzelako. KuNKWENE Tholulwazi Electricity Group Scheme sona sazuza imali lengu 800,000 emalangeni kwazuza emalunga lamanyenti sibili. Kube namawelawela Electricity Group Scheme yena lozuze imali lengu 605,867 emalangeni kwazuza emalunga langemashumi lasihlanu nesihlanu 55. Bese kuthi tikimu tagezi letinye phansi kwemphakathi waseNKWENE lokungumphakathi longephansi kwemfanenkosi Mlayeto tibalelwa emalini lengu 1.2 million emalangeni. Nakhona kwazuza emalunga lamanyenti sibili langetulu kwemashumi lasiphohlongo 80. Kube nezama okuhle group scheme usekelwe ngemali lengu 2.2 million emalangeni. Kwase kuthi iNyalinyali Electricity Group Scheme yona yasekelwa ngemali lengu 1.3 million emalangeni. Kube neHlobane Electricity Group Scheme yona lezuze ngemali lengu 1.9 million emalangeni. Kwase kuthi sikimu sagezi sa Lukhubo Electricity Group Scheme sona sasekelwa ngemali lengu 1.1 million emalangeni. Nawe kunene siyabonga kakhulu sekusedolobheni nine nje nifike mina nakuholala la kuyahlaza kusihlawu ubone tonke letiganga tiyakhanya khona lamahlathini siyabonga lolu sito lolungaka bese ngayuba nako thine nje besitibona ukuthi asingeke size sifinyelele nale mali letulu uthi uyefika na uthi uyanconcotha le bathi wota nabo 5,000 ungamthatha phi sengingasebenzi sekwaphela sibonga kakhulu uhulumende wakithi kuyakhanya ungamangala latule tindzabeni kuyakhanya ubona le khathe ehlathini ukuthi lokho ngigese ekhathe ehlathini siyambonga kakhulu uhulumende wakwaNgwane usitile umangale ukuthi letigodo thwalwa ngani nathi yaletulu kakhulu nakhona lapho gesi belimnyama lelive
singadi nasibuka nje thine besithi gesi utholwa bomsawabani. Kepha ke ngekuba nebafana labahlakaniphile. Labafana bethu lesabathume enkundleni. Basisita kuthi hayibo gesi akatholwa ngilabahlakaniphile gesi nje uyatholakala kalula. Basendela wasisita uhulumende kakhulu. Siyabonga impela kakhulu. Lilunga lePhalamende lenkundla yaseNkwene umhlonishwa wavula impombi Nhleko ubonga kakhulu uhulumende ngokubafakela gezi emakhaya uthi lela sebuseleni selikhanya lithi bha ebusuku. Sibambisene kakhulu in terms of ema project laNkwene emlayethu. Singabonga nje sona Sive sisikhuthate ukuthi sibafana babo sisasebenza abasigetsile. Sicela ukuthi basibambise lemisebenzi ivele iminengi khona nyalo bathutane sibe esakhalibhloko lelikhulu kathi lelibita la kubo 13 million. Lokwakhiwa kwalo tebetebe kubite uhulumende imali lengu 1.1 million emalangeni njengoba kuzuza sivele sibalelwa emakhulwini lasithupha lokufaka ekhathi nebantwana besikolo lombala. Lo tebetebe losowakhiwe kule nkundla yaseNkwene wesithathu kulandzela ukuthi kukhona leminye lemibili kodwa kuyavela ukuthi nayo yakhiwa ngetikhathi tabo Pawula. Cishe lo tebetebe lona siyathi lokuthi uqondzene nemphakathi. Sivele esinengi nasiya emphakathini ebuseleni siyasitakala. Bantu besikolo nabaya etikolweni letingesheya njengakuboNkwene labasuka ngala ngasemphakathini bayasitakala. Kanjalo nesivele esinengi nje bese usebenzisa lo tebetebe masiya etibhedlela siyasitakala kakhulu ngawo. Into lenhle iyatfunyiswa. Lawo ngemavi etakhamuti tasebuseleni letisebenzisa lo tebetebe njalo. Tithi lokwakhiwa kwalo tebetebe sewende timpilo tabo tabangcono. Siyabonga kakhulu ngatebetebe. Besihamba kabuhlungu vele nakhathi kunemaplango vele besingakhona kuwela. Kodwa ke siyabonga uhulumende aboqhubeka sentele. Sijabula kakhulu besingakhona kuwela lapha eblowini tebetebe bekuthi mawuhamba ugamukela amaplango. Manje nyalo sosakhele ilunga lethi sijabula kakhulu siyathokoza. Bekukubi kuhamba khona besingathandi kuhamba khona noma bekuthi mawuhamba ukuthi lihleliwa leplango phosa uqhumukela. Lilunga lePhalamende laseNkwene umhlonishwa wavula impombi Nhleko uvakalise ukuthi kunelibloho lelinye leseliphasisiwe lasebaleni lelitokwakhiwa ngemali lengu 14 million emalangeni lelitokwakhiwa masinyane nje. Lo tebetebe lo yanje uya kutona leti structure leti khona ta 2022 lebecelwa inkwenyama ukuthi ngalomnyaka lona live ti-structure talo titabe tehlukile titabe tikhombisa ukuthi sesilive leliqhubekela phambili in terms of i-development. Ngaseluhlangothini lwekutfutfukisa tikolo ngaphansi kwale nkundla yaseNkwene kume kanjena. Tonke tikolo letingephansi kwale nkundla yaseNkwene tibalela elishumini nakune 14 lokungema primary schools kanye nema high schools tizuze ngekwakhelwa indzawo yekugeza tandla tebafundzi emetameni yekulwa nesifo semkhuhlane we-COVID-19 lokutakhiwo letibite imali lengu 420,000 emalangeni seyonke. Kunesikolo lesincane iNkwene Primary School sona sizuze ngekwakhelwa likhishi lebafundzi ngemali lengu 250,000 emalangeni kwazuza abafundzi labangemakhulu lamathathu nemashumi lamabili nakubili 322. Kube nesikolo lesincane Izamokuhle Primary School sona sakhelwe indlu yekuhlala bothishela pheceleti i-administration block ngemali lengu 1.3 million emalangeni kwazuza bothishela labalishumi nesiphohlongo 18. Bese kuthi isikolo lesincane iNyalinyali Primary School naso sizuze ngekwakhelwa indlu yabothishela iBedsitter lebite imali lengu 400,000 emalangeni kwazuza thishela munye nje kuphela.
Kuso sona lesikolo uhulumende uphinze wakhela indlu bothishela i-semi-detached ngemali lengu 1.3 million emalangeni. Kanti naseyiphelile kutawuzuza bothishela lababili. Sihlalo welikomidi lalesikolo lesincane iNyalinyali Primary School, umnumzane Sipho Manana ubonga kakhulu uhulumende ngekusekela lesikolo sakhe. Uthi lelinye liphupho labanalo ngaso ukuthi kwakhiwe indlu yetekulima i-agriculture laboratory kanye nelikhishi lekuphekela abafundi kulandzela ukuthi lelikhona nyalo selidzala kakhulu kangangekuthi lingawa noma kunini. Sihlalo welikomidi lalesikolo umnumzane Sipho Manana utvumisa inkundla yaseNkwene kanye nahulumende kuletha intfutfuko kulesikolo. Kungaba kuqala kumbe ngekusho lokuthi siyabonga kakhulu kuhulumende wakithi lasasendele kona ngekuqela nathi. Kodwa nje likakhulu sibonga libandla lenkundla. Leli ngilona sitho masicelako lasendela lesishukumiso ukuthi sikhone ukuthi semukeleke nathi ku micro ngoba besinalo lokufuna lolusito kakhulu vele kuswela ke bothishela bethu abakude labahlala khona salithola ke lolusito ke nathi sesithi nje asibonge kakhulu lokuthi sesiyabona kuyachubeka kusachubeka ke kusithokotisile emoyeni kubambisana nebatali naye micro sesiyethemba ukuthi bothishela bethu sebatawuhlala ngoba bebangahlali la. Lesikolo lesincane iNyalinyali Primary School kuvetwe ukuthi sakhiwa ngeminyaka wa-1954 saqalwa ngilesinye sakhamuti sakhona eNyalinyali umfanenkosi Msinaza longasekho lobekachamuka endlini yamgidla. Kuthiwa sasisindva ngebulongo njengoba enyalo sesayilwa ngasemende. Kuyavela kulomlandvo walesikolo ukuthi bafunzi labazuza kuso bebachamuka etindzaweni letehlukahlukene lebekufaka ekhatsi kaphunga legazi, Mfishane, Nhlambeni, Kahlathi, Manzini, Sithokotho nakakholwane lombhala. Njengoba kuthiwa ngiso kanye sasihamba embili ngaleto tikhatsi tema 1950s. Ngekusho kwathishela lomkhulu walesikolo seNyalinyali Primary School Medemfala uthi lesikolo sakhe nakhathaloku sitinte emakhaya uthi eluhlolweni la grade 7 senda kahle impela cishe yonke iminyaka. Uthi lo nyaka besinebafundi labangu 192 lobekufaka ekhathi nebaka grade 7 kanye nabothishela labayimfica. Sikolo lesincane ikuphumuleni Primary School naso singiletinye tetikolo letizuze ngekufakelwa emanti iborehole ngekusebenzisa gezi wekuphehla ngelilanga ngalolu sito lwaka Thirst America lapho khona lenhlangano yaka Thirst America ifake emanti etindzaweni letilishumi lokufaka ekhathi sona sikolo sase kuphumuleni kanye naletinye. Sikolo lesincane sizabokuhle naso sizuze kakhulu kuhulumende ngemali lengu 2.2 million emalangeni lekuyimali esetshenziswe ekulungiseni emaklasi kanye nekufaka emanti. Lesinye sikolo lesizuzile sikolo lesincane sakolukhulu sona lesizuze imali lengu 1.1 million emalangeni etidzingweni taso tekutfutfukisa letahlukahlukene. Njengoba sike saveta nakucala loluhlelo ukuthi sivele singephansi kwalenkhundla yaseNkwene sitiphilisa ngako kulima, umnumzane Mgociso Dlamini loneminyaka lengemashumi lamathathu nakune 34 sewudle umhlanganiso kuyo imikhakha yekulima. Usakhamuti sasemahlangatsha lesilima imihalo yemasimu embila eNkwene esigodini saseNyalinyali lokuyindvo lesibonelo lesihle nje impela kuyo insha. Kuyavela ke ukuthi umnumzane Mgociso Dlamini kulomsebenzi wekulima ubambisene kakhulu nemndeni wakhe. Kulela laseNkwene esigodini saseNyalinyali umnumzane Dlamini ulima emahektha langu 52 embila ucashe bashayeli labathathu labadakhamuti takhona eNkwene. Umlangeni uphinze wacasha takhamuti tesikhashana taseNkwene letingemashumi lamabili 20 seasonal employees. Kuyavela ke ukuthi emahlangatsha lapho awe kutalwa khona nakhona ulima imihalo yemasimu embila labalelwa ukuthi 45 hectares lokusho ukuthi umnumzane Dlamini ulima emahektha langu 97 njalo ngeminyaka kude akhone ukutiphilisa. Uthi uyaye amfole 10 metric tons embila nasavunile bese uthengisela baka National Maize Corporation.
Umlambo wemnumzane Mguqiso Dlamini uthi sewutakhelela igama lelihle laveni ngekuthi awine sicoco sekuba ngumlimi lohlabene lohamba embili pheceleti i-National Farmer of the Year. Iminyaka yaze yaba mithathu ilandzelana. Loyo ke ngumnyaka wa 2018, 2019 kanye neminyaka wa 2020. Ukhuthata sona Sive semaswati ukuthi impilo ikhona ekulimeni njengoba umgomo wamhlahlangene ucucutela ukuthi akulinywe kude kuthi kutobe nekudla lokwanele pheceleti i-food security. Dlamini uthi inhloso yakhe lenkulu nyalo ukuthi alime imihalo yemasimu embila labalelwa emakhulwini lamane 400 hectares njalo ngeminyaka. Qale nje ngekubonga etikweni la agriculture ukuthi lite lisivakashele la ngokunengi nathi lese sikutholile kuvakasheni kwa minister nelibandla lakhe sesita ukhona nathi ukuthi sesithole selapheke kuletinye tini umsebenzi lokhona lamzati ngelenza wethu i52 hectares njengoba nibona nje silime umbila kwanyalo utathi na uphumako sendlulele sifake emabhonjeni tisebenzi akusito letinganani lengiticashile leti permanent lenginato leti permanent nje bo driver betigolomba labangu 3 ngoba yakusuka kuhlanyelwa nje until harvest kude lokunganani lokutsinga kwendiwa konke kwentiwa imishini kwendiwa tigolomba lo shothi kudzingeka bo driver nje kuphela. Umnumzane Dlamini wenda letibukwako ekulimeni umbila nje kulandzela ukuthi asekelwe ngetimali inkampani yahulumende i-National Maize Corporation NMC kanye nenkampani yahulumende i-Eswatini lesita kakhulu ubona abalimi. Umnumzane Samson Sithole uthumisela umnumzane Dlamini ngekuba lihlahlandlela ngakuto tekulima imihalo yemasimu embila. Uthi inkampani yakhe imsekele umnumzane Mguqiso Dlamini ngemali lebalelwa ku 600,000 emalangeni. Sila inyanyali kulomnye umlimi le kungumguqisi Dlamini umlimi lona lomkhulu embileni lowatiwa koleka NMC kuthi teke na uhulumende asiniketa loluhlelo lokuthi nathi sale sesimbambisa embileni saye sahlala phansi naye NMC kubonisana ukuthi sifaka kanjani sandla kulese vela akwenda samkhanza ke vele anaye lo mlimi lo lamasimu lesiwabuka konje namhlalana ngilawa sebenza na NMC akhona ke lawa sebenza nathi emahlangatsha la khona simsite khona ngamakhabeni kuthi akhona kufaka amakhabeni enzaweni lenganga 45 hectares wembila. Siyakholela ukuthi nakhona sivuno sakhona sitawubukeka sisihle njengalesi lesibonako la. Umphathi wenkampani National Maize Corporation Margaret Dlamini yena uthi bona bayinkampani bathengela umnumzane Dlamini umbila wakhe nasekavunile. Uthumisa kakhulu umlangeni ngekuba lihlahlandlela kulomkhakha wetekulima wona umbila njengoba uthi bona bayinkampani bamsita kakhulu umnumzane Dlamini ngekumfutfukisa ngakuto tekulima. Sing NMC ngithi imakethe yakhe Mguqisi kusho ukuthi sonke isivuno nasiphuma la nsimini sitawuya ka NMC kutawungena umshini labathi combine harvester utovuna uvela ulahlele enqoleni yaka NMC kube kuhamba kuyakhona. Lolunye lisito lesimniketa lona ngilokuthi kuna farmer development officer lomnika i-technical support kusukela ekuqaleni kusalungiswa lamasimu kuboniswana ngokuthi kungena manyolo longakanani inhlanyelo yipi lelungele kulendzawo konke kwekufutha sibonisana naye. Ngiphinze ngicizelele ukuthi babe Mguqisi ungitop farmer embileni kaNgwane akaqali futhi kulomnyaka lophelile kuba ngitop farmer socishe nje ube ngitop farmer eminyakana. Lo msebenzi lomkhulu kangaka lo wentiwa ngumnumzane Mguqiso Dlamini uheti indimbani tebalimi bakuleli njengobe nendvuna yelitiko letekulima lephinze ibe lilunga leParliament lePigs Peak INKHUNDLA umhlonishwa Jabulani Mabuza nayo iye yakukhanza kufanele ukuthi awuvakashele lo msebenzi wemnumzane Dlamini. Kulokuvakasha kwakhe kulo msebenzi wacishe wathatha lilanga lonke kulandzela ukuthi akusimihalo lelinywa nguye umlangeni.
Enkulumeni yayo indvuna yakhuthata Dlamini ukuthi achubeke nekusekela live ekulimeni wona umbila njengoba kuyavela ukuthi umbila lomunye ulandva ngaphandle kwakuleli. Uthi bona njengelitiko letekulima bayatigcabha ngemsebenzi lomuhle lowendiwa nguye Dlamini. Umuntu akaqale ngekubonga ukuthi emaswati lamanye nangabe live likhuluma likhomba i-direction ayasukuma. Babe Dlamini nje emgucisi lapha lesite kuye ubufakazi baloko. Siyathokoza ke kakhulu sibona nje umlimi kulima lokuhle lokwendekile la enyanyali. Ushido ke wenkosi ukuthi lo ngu52 hectares lona lamlimile ngombila nje kubambisa live. Weva nje naye nakuthiwa akulinywe wasukuma wasebenta wenkosi. Siyabonga nje kakhulu. Ungamangala ukuthi akusiyo nefamily lenzala le ifamily nje leseyincane kepha nje yenda umsebenzi loncomekako ngoba lana abalima 52 hectares ngalanga semahlangatsha balima lomunye futhi 45 hectares or so. Lokusho ukuthi nje cishe kufike ku 100 wama-hectare lapho basikhicitela khona umbila. Abahluphekike ngoba imakethe hulumende wayenda yabakhona yaka National Maize Corporation ba contractile bakhebudlelwane naye benda leyo contract na uphuma nje umbila uconza ku NMC kubuya lishekelabo kuyasetshenzwa. Siyabonga nje kakhulu ungathe emaswati lamanengi abengasukuma ende kanje. Indvuna Mabuza inxusa sona Sive semaswati ikakhulu insha kuleli ukuthi itimbanza kanye phela nayo emisebenteni yetekulima njengoba nemnumzane emguciso Dlamini enda. Mabuza uthi kuyabonakala ukuthi emathuba ekucashwa kulamalanga ayashabalala. Ucucutele onke emaswati ukuthi akakwende umkhuba wawo ukuthi alime tilimo letehlukehlukene fana nawo umbila emabhontshisi kanye nalokunye kude ukuthi adle nome alimele kona kuthengisa. Ucela nje Siveni kakhulu kade nabo banilabasha kokuthi ngamathuba ukuthi sibuke ukuthi thina sitawukwendani kuze sikhone ukukhicita. Asekhona lamathuba ngalanga ka-agriculture usukuma phasi nje kuphela utimisele usebende ufaka umfutho ubuye etiko ubuye etingaphani ntethu teta ka-agriculture sisebenzisane sikubuse kunike ama-tips ukuthi ungasebenza njani. Lenkundla yaseNkweni ibe inkundla yokucala ngca ukuthi kwendiwe kuyo umsebenzi wavusela wekuthathwa kwetitifiketi tebuve kanye netekuthathana pheceleti i-doping exercise. Lokungumsebenzi uhulumende lawendako velonke lobita imali lengu 6 million emalangeni. Lo msebenzi waphakanyiswa enyangeni lephelile yendlovulo enkulu March lapho khona waphakanyiselwa emphakathi waseNkweni. Lokungumphakathi longephansi kwemfanenkosi Mlayeto ngemuva kwekuthi kuvakashelwe yonke imiphakathi yaseNkweni ngilo litiko latasekhaya i-Home Affairs. Uthi noma sewendiwa wacala khona kule nkundla yaseNkweni esikoleni lesincane ezamokuhle lapho khona Sive lesingephansi kwale nkundla besibulala inyoka. Make lencama Dlamini Regional Officer etiko letasekhaya uthi bona balitiko baphume umkhono nesiphanga velonke ekubhaliseni bonke labo labede titifiketi tebuve kanye netekuthathana. Uthi lokho bakwenda mahala ha. Sithunywa nguhulumende ukuthi asitosita Sive lesolo state singanati certificate. Certificate ke sibasita mahala. Longazange abe nesitifiketi uthola certificate mahala, longazange abe ne-ID uyithola mahala. Losho ukuthi lo munye kwendeke kube certificate akanaso ne-ID akanaso. Shothi lokho siyamendela, simendele mahala konke. Nakusenjetwa kuyendeka ukuthi letinye tintfo tingakuhambeli kahle ngaleso sikhathi. Lawo ke ngemavi lashiwo ngiletinye takhamuti tenkhundla yaseNkweni kulandzela ukuthi tingakhoni ukucedzela kahle kubhaliswa kwetitifiketi tato. Cha ngiyatibongela kona sengisitake nemanje nje inhlito yami ibhlungu ukuthi lole bengufisile ngoba sengiyahola. Bengisingidawuthola le-ID. I-ID angisayithola ngase ngikuthi ngiphindze ngiweste imali engite yona ngekahlathi. Ngiyohamba ke ngiyothatha khona le-ID.
kona ngiyabonga wona inkosi sisitile because sitakele bekukhashane kamanzini akahlazi futhi kuthatha isikhathi lesithe kuyendeka ujike basibafuna lo bantu labangaka la bathatha abantu incumbi shothi sizogiyakaya ngesikhathi lesincane. Lilunga lephalamende lenkundla yaseNkwene umhlonishwa Vulimbombi Nhleko ubulala emabhodlela kuye hulumende wembube ngekuletha lusito lwekubhalisa certificate idvutane neSive lesingephansi kwale nkundla yakhe. Uthi lo msebenzi wahulumende walolibhaliso pheceleti doping exercise naye imsite kakhulu kulandzela ukuthi certificate sakhe sekuthatha umkakhe abengakasendi kepha nyalo sewusithethe. Solomon ngekutha bayethe ukuthi uyathi nje lesithi kuyendeka naku nje nami na certificate la sengisiphethe kepha ke malanga abonakala ukuthi bese agabisele kepha ke tintfo tiyendeka nje kumuntu kepha nami sengibonga ukuthi egcinene certificate uhulumende sukile mbabane ula enkwene enkundleni naku nje nami sengidawufike vele ngisiproduce nasemsebenzini certificate ukuthi senginaso bese lo basifuna mina ethu. Le nkundla yaseNkwene itfolele usito lokwakhelwa tindlu letisithupha tebantfu labadzala nalabeswele ngalo lusito lwahulumende iNational Disaster Management Agency NDMA. Lo umphathi wayo umnumzane Russell Dlamini uteka ukuthi bona njengelibandla lelibukete ehlakalo eveni bakukhanza kukahle ukuthi bakhele labo labeswele tindlu letinye tato tasuswa timvula tazamcolo. Umnumzane Dlamini uthi letindlu letisithupha ngiletinye tetindlu letakhiwe kulesifundza saseshiselweni letinye mashumi lasitfupha nemfica 69. Ngendzaba yetehlakalo ukuthi lapho sokushaya khona sehlakalo sinciphise mhlambe lokubuhlungu noma lokuhlupheka lokuda netehlakalo. Kodwa ke NDM akemi ukuthi kuze kube nesehlakalo nangabe yabonile ukuthi la ingoti bukhulu uyabulungisa lokho bungoti. Nesilungu kuye siye sikhulume ke ngale vulnerability sikhulume nange exposure kule risk ye disaster. Ngekubambisana ke nato inhlangothi letintsathu bahlonishwa tinkhundla kanye nabo babeshifu sitakhile ke tindlu letingu 327 even lonke letinye takhona saticedzela ke so inombolo itawenza nje kulo 327. Sibonga ke intuthuko lesibonako lapha ke eNkwene ikakhulukati ke ne-involvement noma ke kuti imbandzakanya kwetinhlangano le noma kwetinkampani tahulumende pheceleti lama state owned enterprises lapha ekhathi ke National Maize Corporation Sive salapha ke eNkwene uyabona lokuthi sikhuthele kakhulu kuthingeka ke nalo lisito lochamuka kuto letinhlangano njengabo National Maize Corporation losolwende labanye ke balabantu kule yankundla ukuthi bahlabane ke kuto ke tindzaba tekulima iNational Disaster Management Agency nanayo kati bekuphasi ikakhulukati ke kunakeni bantu labadzala njengoba ke bonile ke tindlu letisithupha letakhiwe lapha ke eNkwene kwesekela ke ukuthi inhlala kahle abantu labadzala ibe ngileyo ke lengcono kuyajabulisa ke kubona ke ama enterprises la kabasukumisile uhulumende akhona ke kufika etindzaweni lapho khona kuhlela amaswati abuke simo sawo ukuthi sinjani abese ke ayasilungisa leso simo sasiligoqoda nje uhlelo maswati lamahle kungaba kunikhumbuta ukuthi kwendekene kusukela evikini eliphelile sibuka ke imisebenzi yaseNkwene njengoba ke sivedile lokuthi imali uhulumende la kayikhiphile ngo69.1 million emalangeni kanti ke lesive sakhona sithi ingulungwane nje letimfica kuphela sibonekele lo mkhulu wemandi lesoloko siyubabata lo sewuguquleke impilo yabantu bakhona ke lapha ke eNkwene sabona ke iSalem Community Hall yakhiwe ke nga 3.8 million emalangeni kanti ke kwaphinze kwakhiwa ke nalelinye futhi ke lihola nakhona iSalem lelibiteke 2 million emalangeni saphinze ke sabona ke nemsebenzi okufaka ke ukagesi lekuyinto sijabulela kona lesikhuthatha kakhulu njengoba ke emaswati makana gesi kunengela kakhona ke kukwenda lo msebenzi ubiteke 9.5 million emalangeni kanti ke sikolo inyali primary school yona ke yathola 1.8 million emalangeni kugucula impilo yale sikole nokusibuyisela sibe sikolwa le kungisona ke batali nebantu bakule yandzawo bayijabulela kakhulu sibongele amaswati lamahle kuba nathi ke ehlelweni Sive Siyatfutfuka sethemba ukuthi nakuyakini inkundla siyawufika ke sesachubeka nawo ke umsebenzi njengoba siphokophele ukuthi silivakashele ke tinkundla cishe ke titotinge mashumi ke lasihlanu nemfica 59 wetinkundla letikhona ke Eswatini libito lami ngiJohn ngakaphireza isibongo ngibongile amaswati amahle kuba nathi ke ehlelweni Jehova kasigcine sibonane ngalokudako siphilile nisale kahle.